Si Laura tuh udah datang ya. Membawa istri. Langsung pasti kau kenal sama istri dulu. Siapa itu? Gelap, apa terang sih mobil? Lagi ngerekam. Masuk sore. Itu. Suaranya kecil ya? Suara itu yang mana ini? Selamat jalan, Bu. Kami semua Udah, udah full. Walaupun kami semua jauh sama Opung, tapi yakin dan percaya kami semua peduli. Kami sayang sama Opung. Kenapa? Saya secara pribadi mewakili pomparan Opung Edo, Opung, Udah full. Yang CD juga. Mereka semua tidak bisa datang karena kesibukan. Udah tes. Kita semua pun tahu sebulan sebelumnya Opung Sandro, kami sudah mendahului Opung. Tuh. Tapi itulah rencana yang indah dari Tuhan. Tapi itulah rencana yang indah dari Tuhan buat keluarga kita. Jadi, aku atas nama cucu ucapkan selamat jalan buat Opung. Damailah Opung di surga sana. Kami sayang Opung. Tapi songon na nidok ni on, memang au sandiri godang hian do nidok ni inang on. Ona jadi, ai na bia do inang na ro tak na kotor ma on, ninna inang on do tu au. Alai berterima do au, memang waktu i do i. Songon i tutu bapature do. Adong do sian pinsang-pinsang ni dongan, apalagi natoras niba, boi do iba gabe muba di angka na denggan. Alai salpu do inang on tutu. Salpu do inang on. Jalo do na arga i di huria i. Ndang sanga dibereng inang on tu jala ndang sanga diboto. Au mauliate do au tu Tuhanta rupani. Sude na tuatuanta i mangkatahon angka na uli na denggan. Ndang adong be na huida be songon natoras i. Ndang adong. Pajumpang hita muda. Jadi ma sude natorasta i, hita sian pomparan ni sian Hanga salpu sian Muda sian Sina. I ma hita angka natorasta i. Tapi rutin ma angka na di roha nasida nang pe rupani marsisonggahan, marsipangataan. Alai dapot do angka na uli na denggan di ngolu nasida. Asa anggiat tutu songon hata ni Tuhanta na mandok, bangkit do hamu martangiang, bangkit do hamu mangulahon na denggan. Sada do tona ni Tuhan i di ngolu ni jolma on. On sada hata na jujur, jujur do hamu martangiang, alani ndang na jujur di angka. Alai didok Tuhanta i muse, burju ma hamu murasi rasa mate ninna. I do ilala na porlu siondolhononku tu hamu saluhutna angka anggingku nang na di huta pe songon i. Martambaru do hami na tambaru. Ai huida ma hita natorasta on, taruli hita dipasupasu na uli na denggan, tarlumobi ma tu angka ianakhonta. Asa marbisuk angka parsikola, dapotan karejo angka na so karejo. Dapotan rongkap ma tutu angka na so marrongkap rupena. Tubuan anak tubuan boru ma tutu angka ianakhonta i saluhutna. Jala ni on sai ma hita tutu saur matua. Asa tinggalhon tua, tinggalhon sanga ma tutu natorasta on di hita. Tinggalhon tua hita. Nang di ho pe natuatua, selamat jalan ma di ho inong. Dapotan ma tutu Tuhan i. Horas ma hami angka ianakhonmu na tininggalhon. Horas ma inong, selamat jalan ma di ho. Apa tembok alai na. Pada saat on angka hatami na, na denggan do di hami. Ito belajar di hami na. Sai hata poda ma i di hami na inanta. Pada saat on di nangis on hami marhunus di anak tong na ro sian pangarantoan. Tung pe so ro hami saluhutna, do angka pahompu. Do angka pinompar. Do angka. Somba hami Bapa, tung pe inang. Inang, anggo songon na pojok ni rohangku, na di pojok ni rohangku. Pos rohangku di Tuhan i. Nang di jou parjolo anakmu sian Tuhan i. Ingkon pajumpang ma ho hape di sana. Sai isi ma roha ni Tuhanta. Sai ditaiti ma hamu di lambung na di siamuna i. Sai anggiat ma tutu inang. Disangka hamu ma dapot inganan na sonang. Baen ma ro sogot joujou ni Tuhanta na manjalo angka tohap na hombar tu angka na porsea di goarna. Jadi dison pe inang, ndang tardok ahu manang aha inang. Sai anggiat ma da inang maninggalhon tua ho manungkun sangap di hami sude pinomparmu. Sai sisada ni roha hami na marangka tinodohon. Asa tarbarita goarmu sogot. Asa denggan tarbarita sude pinomparmon. Sai anggiat ma tutu diulai Tuhanta aha sangkap dohot tujuan ni rohanta dohot tujuan ni rohanami. Sai dilehon Tuhanta sangkap ni sude angka pinomparmon. Jadi ndang pola inang godang hata sian ahu be. On ma hape hata parpudi tu dainang, paberanton dainang. Sai anggiat ma ho inang, selalu ma ho tersenyum di san, selalu ma ho di san inang. Dapot inganan na tenang. Selamat jalan ma inang. Songon mangonculi sude sian pahompu na so boi ro sian Jakarta. Selamat jalan ma di ho. Selamat jalan ma di ho inang. Sudena angka hata na nidokmi na tu hami, tangiangmi, sai anggiat ma i hujalo hami tu gabe tu dengganna, sisada roha hami saluhutna angka pinompar. Boti ma, selamat jalan ma di ho inang. Na kedua, molo bereng do di masa pas, tung mancik-mancik do di jala ho. Jadi ndang tarbereng ahu songon dia bahenonku, ndang hubereng. Ndang tardok ahu manang aha. Jadi ndang tarbereng ahu manang aha. Godang tangiang do hupasahat tu na jolo on. Sai anggiat nian hatop ibana mari siapa-siapa. Alai asing do sangkap ni Tuhan. Ibana sakit do mati bona do. Borhat. Sai anggiat ma nian na kedua. Maninggalhon sangap, maninggalhon tua ma ho di hami angka pinomparmu. Manumpak ma sude angka sahala ni. Asa anggiat di sian pudian ni na kedua. Ro ma angka hasangapon, hagabeon, hamoraon di hami sude angka pinomparmu. Sai anggiat tarida ma pambahenanmuna di masa. Songon na mandokkon, selamat jalan ma di ho na kedua. Sai anggiat ma diparade Tuhanta isi hamu. Selamat jalan. Selamat jalan. Mansai godang di angka pingkiran nami, angka memori na marinangko di akhir-akhir ni ngolum. Tung mansai dangol do nian ditaol ho di portibi on. Huboto hami do inang, inang na lagu. Anggo roha, roha na burju do ho. Nang pe cerewet, alai cerewet na denggan do. Jala gabe sitiruon do hategasonmu inang di tonga-tonga ni hajumpang. Jala terbukti do i tu hami sude anakkonmu, angka na orang-orang keras, keras-keras. Sarupa do keras ni roha i. Molo dibandingkon do roha dohot ateate nami, dao do sian Bapa. Dao. Bodo. Roham do na huihuthon hami. Alai sala ma hami di angka na punguon di na mambuat kekerasan i do na ndang disi ias ni roha. Sangkap ni roha, sala do. Jalo ho sangkap. Pangidoan, pangidoan. I do gogo nami. Memang hurang dope angka na so boi. Pos ma roham, pos ma roham. Angka tuanangku, untuk rumah. Ampe usaha. Pasu-pasu sahalan. Asa anggiat berketurunan na godang ho, berketurunan na gabe jala na horas na dalam. Songon inang jongjong nami baru-baru ho, paborhaton nami ma ho. Dengan pasti nami. Selamat jalan ma di ho. Selamat jalan ma di ho, inang. Selamat jalan ma di ho. Semoga Tuhan jalo di harajaon. Baru-baru bangke. Dung hutelepon. Daong jalan Tuhan, dasian. Ia aha ma hatam roha ni. Tung nangkin i do ahu re hape i. Bodo. Alai hudokkon do inang na jundua, pos ma roha. Didok boru i muse tu ahu. Boanonmu do amang tuson ningku. Ia hudokkon do daong. Ai ndang loason ni angka ianakhon na boruna dohot pahompuna i. Alai nang pe songon i nang na jujur. Marsangkap do hami ni mulak hian. Dohot do hutodohon. Ai ala diparsahitonku inang. Ro angka pahompu i mangorai. Unang ma bapa, unang ma bapa uda. Na mago bapak nami. Molo tong do dohot ho boha ma i, inna do tu ahu. Jadi ma i tutu. Hape molo martopok hami dohot na hutodohon on. Hera pasian ma i tutu sahat hami dison, sai ma dope berengonku ho inang. Alai asing do huroha na nidok ni Tuhan i sian na nidok ni roha nami angka ianakhonmu. Hape ingkon tong do nian rohami. Ingkon tong do berengon nami ho inang. Alai ndang be boi ho mandok mandongani hami mangkatai. Ndang boi be ho mandok mangato hami. Ingkon songon i ma ho berengon nami, pos tang di jolo nami on. Tapi hudokkon do ia inang na tua. Tangtang Habis pe au ningku do, habis angka pahompu i. Kesehatan ma poda, kesehatan ma Pak, saya ini do. Hudok pe inang, ndang tangis au, habis i do, ningku do. Alai ndang tarjua, memang i. Tong do. Alai ndang na mangarungkari manaha au. Na patupason na di rohangku do au. Asa unang be sai longkon i bagas rohangku i, ya. Laho ho tu adopan ni Tuhan i. Denggan ho tutubi siamunna. Songon i ma nang di hami angka ianakhonmu. Tuhanta ma tutu na mamasumasu hami. Ninggal tua ma inang tu tangan, inang na tua di sude na pinomparan. Nang di angka anggi pe. Dison ro do angka uda dohot inanguda. Dengke siganjang umur do udangkon, inangudangkon. Asa dung boi hata angka na uli na denggan pasahatonna tu hami gantimuna, inang. Mandongani angka podamuna na saleleng on nang hujalo hami. Naung ditinggalhon ho di hami na saleleng on, nang ulu pe inanguda amanguda. Asa anggiat tutu poda nasida i mandongani pardalanan ni ngolu nami sudena dohot angka pinomparmuna. Na di bona pasogit nang di pangarantoan pe. Jadi sudena nami nang tutu, borhat ma da inang. Nunga ias be roha nami. Tulus ma langka. Mauliate ma di Tuhan i. Mauliate ma di Tuhan. Apakah Ibu masih sering bekerja di balai penabuhan? Aku tahu kalau Ibu sering bantu di sana, dan Ibu pasti gembira. Tolong sampaikan salamku kepada prajurit. Semoga prajurit mendapatkan yatim atas jodoh semula. Kembali ke sini untuk Ibu. Ibu harus tenang dan selalu berkaitan cinta. Ali.